Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā, sabbadukkhavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā, sabbabhayavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā, sabbarogavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā, avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane ārāmavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo no suṇantu. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Vipulā nabhaṃ āhacca pabbatakamantā anupariyayyuṃ nippothentā catuddisā, evaṃ jarā ca maccu ca adhivattanti pāṇino. Khattiye brāhmaṇe vesse sute candanaguttosena kiñci parivajjeti, sabbamevābhimaddati. Na tattha nandinaṃ bhūmi na rakkhaṇaṃ na pattiyā, na cābhimantā yutthena sakkā jetuṃ dhanena vā. Tasmā hi paṇḍito poso sampassaṃ akkhamattano, buddhe dhamme ca saṅghe ca dhīro saddhaṃ nivesayi. Yo brahmacārī kāyena vācāyuda cetasā, idheva naṃ pasaṃsanti te ca sagge pamodati. Yassa saddhā tathāgate ācārasopate ṭhitā, sīlañca yassa kalyāṇaṃ ariyakantaṃ pasaṃsitaṃ, saṅghe pasādo passati ujū botañca dassanaṃ gatadiṭṭhoti. Tathāhu āmokhaṃ tassa jīvitaṃ. Tasmā saddhañca sīlañca pasādaṃ dhammadassanaṃ anuyuñjetha medhāvī cālaṃ buddhāna sāsananti. Yaṃ ve nibbānāya ñattayānaṃ pubbe pavattati tasseva vijjādhibhūtāya yaṃ dhammaniyāmatā aniccatā dukkhatā ca sabbetañca anattā tassa pakāsakaṃ sutaṃ yaṃ sambuddhena bhāsitaṃ sādhunā ñāṇācārena yathābhūtena desitaṃ yoniso paṭipajjataṃ taṃ sutaṃ dhammanāma se. Evamme sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Bhagavā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ ṭhitā va sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā sabbe saṅkhārā aniccāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisameti abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti paññapeti paṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti sabbe saṅkhārā aniccāti. Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ ṭhitā va sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā sabbe saṅkhārā dukkhāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisameti abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti paññapeti paṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti sabbe saṅkhārā dukkhāti. Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ ṭhitā va sā dhātu dhammaniyāmatā dhammaniyāmatā sabbe dhammā anattāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisameti abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti paññapeti paṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti sabbe dhammā anattāti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato abhinandunti. Saṅkhārā aniccāti yadā paññāya passati, atha nibbindati dukkhe, esa maggo visuddhiyā. Sabbe saṅkhārā dukkhāti yadā paññāya passati, atha nibbindati dukkhe, esa maggo visuddhiyā. Sabbe dhammā anattāti yadā paññāya passati, atha nibbindati dukkhe, esa maggo visuddhiyā. Sabbadevatāmanussesū ye janapāragamino, atthāyaṃ itarāpañca tavati. Ye ca kho sammaggate taṃ dhamme dhammānuvatti sampattīno te janā paramessantimāyo jayaṃ so suttaraṃ gaṇhaṃ dhammaṃ vippahāya sukhaṃ bhāvetha paṇḍito. Anukammadhammaviveke yathā pūrvaṃ tatra viratī nissayā hitvā kāme akiñcāno pariyodapeyya attānaṃ cittalesehi paṇḍito yesaṃ sambodhiyaṅgesu sammācittaṃ subhāvitaṃ āṭānāppaṭinissagge anupādāya ye ratā khīṇāsavā jutimanto te loke parinibbutāti. Paccayā saṅkhārā, saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ, saḷāyatanapaccayā phasso, phassapaccayā vedanā, vedanāpaccayā taṇhā, taṇhāpaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavo, bhavapaccayā jāti, jātipaccayā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā sambhavanti. Evametaṃ kevalassa dukkhakkhandhassa samudayo hoti. Avijjā yatthaveva asesavirāganirodhā saṅkhāranirodho saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho nāmarūpanirodhā saḷāyatananirodho saḷāyatananirodhā phassanirodho phassanirodhā vedanānirodho vedanānirodhā taṇhānirodho taṇhānirodhā upādānanirodho upādānanirodhā bhavanirodho bhavanirodhā jātinirodho jātinirodhā saḷāyatanadukkhaparidevadukkhādomanassupāyāsā nirujjhanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa nirodho hoti. Saṃsāraṃ saṃsāravisaṃ anibbisaṃ gahakāraṃ gavesanto dukkhā jāti punappunaṃ gahakārakāṭitosi punagehāna gahāsi sampatti phāsukā pakkhā gahakūṭaṃ visaṅkhātaṃ visaṅkhāraghātaṃ cittaṃ taṇhānaṃ chayamajjhaggāti. Have pātubhavanti dhammā ātāpino jhāyato brāhmaṇassa atha sakkā vappayanti sabbā yato pajānāti sahetu dhammaṃ. Have pātubhavanti dhammā ātāpino jhāyato brāhmaṇassa atha sakkā vappayanti sabbā yato bhayaṃ paccayānaṃ bhaveti. Tathā have pātubhavanti dhammā ātāpino jhāyato brāhmaṇassa vidhūpayaṃ viddhāti mārasenā sūro va upassayamantarikkhāti. Anvagameyya nappaṭikaṅkhe anāgataṃ yadatītaṃ pahīnañca appattañca anāgataṃ paccuppannañca yo dhammaṃ tattha tattha vipassati asaṃhiraṃ asaṅkuppaṃ taṃ viddhā manubrūhaye. Ajjeva kiccamātappaṃ ko jaññā maraṇaṃ suve na hi no saṅgaraṃ tena mahāsenena maccunā. Evaṃ vihārimātāpiṃ ahorattamatanditaṃ taṃ ve bhaddekarattoti santo ācikkhate munīti. Yaṃ cīvaraṃ paribhuttaṃ Uttassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Ajja mayā paccavekkhitvā yo piṇḍapāto paribhutto, so neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya, iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi, yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ senāsanaṃ paribhuttaṃ, taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ senasanakāyametaṃ, taṃ yāvadeva sītassa so yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya, abyāpajjhaparamatāyāti. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nibbhayā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. sukhī hontu. Puññāni pakatāni me, sukhañca tividhaṃ dentu, khippaṃ pāpetha vomataṃ. Iminā puññakammena, iminā uddisena ca, khippāhaṃ sulabhe ceva, taṇhupādānachedanaṃ. Ye santāne hīnā dhammā, yāva nibbānato mamaṃ, nassantu sabbadā yeva, yattha jāto bhave bhave. Ujucittaṃ satipaññā, sallekho viriyamhinā, mārā labhantu nokāsaṃ, kātuñca viriyesu me. Buddhādhipavaro nātho, dhammo nātho varuttamo, nātho paccekabuddho ca, saṅgho nāthottaro mamaṃ. Tesottamānubhāvena, mārokāsaṃ labhantu mā. Vandāmi buddhaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi saṅghaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi guru upajjhāyācariye sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammadānaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi ārāme baddhasīmāyaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitānāgirāṭātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā nāgaloke devaloke brahmaloke jambudīpe laṅkādīpe sarīradhātuyo kesadhātuyo arahantaḍhātuyo cetiyaṃ patthabhūtiṃ caturāsītisahasse brahmakhandhe sabbesaṃ pādacetiyaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. Vandāmi bhante sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, sādhu anumodāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kesavāla matthalokaṃ. Piṇḍapātaye sāsana niyyānike mokkhapaṭhamavaraṃ apāyanivāraṇaṃ arahaṃ sabbasopānaṃ paṭhamaṃ obhāsaṃ ahaṃ petvā pattacīvaraṃ yaṃ yaṃ jātaṃ saṅghamajjhe pūjā svāhā. Añjali. Añjali.